Tebɣiḍ ad teẓreḍ? Ihi ldi-d iradaren-ik mliḥ. سوف أحرق. Aywa! Ata ma ẓriɣ dagi tella. Ad iruḥ ur d-ittuɣal. Tebɣiḍ ad d-tiniḍ ad isker lebḥer, ad iruḥ ḥerragi. Yesɛa lḥeqq, maɛlic. Amek? Ad iruḥ ḥerragi? Ur tettxayaleḍ ara qrib ɛla ḥal. Ufiɣ-d kan tawwurt teldi, kecmeɣ direct. Atan yuɣal-d wayeḍ. Acu k-yuɣen a Yuba?